السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لا كومطابيليتي دي سوسيتي دو سيمستر 4 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله كوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون نورمال ديال 2020 السنة الماضية الخاص بكلية اقتصاد المنطقة أكادير ديال البروف حسن باتريس. دونك هاد ليكزامان اللي هو سوفون دي كي سي ام اللي فيه 15 كيسيون. Donc, on les questions de cours. La société anonyme est constituée par l'accomplissement des actes suivants. La signature des statuts par tous les actionnaires. Oui, c'est ça. La libération de chaque action du numéro au moins de quart de sa valeur nominale. Oui, minimum légal. Transfert à la société en formation les apports en nature après leur évaluation. Oui, c'est ça. L'accomplissement des formalités de publicité. Donc, ABCD couché ça. Je veux d'abord la question numéro 2. Quelles sont les bonnes affirmations parmi les propositions suivantes? Les apports purs et simples, ce sont des apports contre lesquels l'apporteur reçoit des actions. Oui, il y a des actions là, les apports purs et simples. Les apports à titre onéreux, ce sont des apports accompagnés de la reprise par la société des dettes d'un montant équivalent incombant à l'apporteur. Oui, c'est ça. Les apports mixtes, ce sont des apports comprenant des apports purs et simples et des apports à titre onéreux. Il y a des mixtes qui confient des apports purs et simples ou les apports à titre onéreux. Les apports mixtes sont rémunérés pour partie par des actions, pour partie par la reprise des dettes. Donc ABCD. Dans la société anonyme, la responsabilité des actionnaires est limitée à concurrence du capital souscrit. Oui, c'est ça. La responsabilité de le capital léger. Les apports en industrie sont acceptés. Non, les apports en industrie ne sont pas acceptés dans la société anonyme. Le capital social doit être totalement souscrit à la Constitution. Mais doit, ou partiellement. Mais totalement. Il doit, il est obligatoire totalement. Les apports en numérique sont libérés au moins le minimum légal. Il y a des khata. La libération des apports se traduit par le versement des fonds pour les apports en inter et par le transfert de propriété à détail l'axe. La libération des apports se traduit par le versement des fonds pour les apports en numéraire et le transfert de propriété pour les apports en inter. Donc, le jawab sahih huwa A. Question 4. Les apports à titre onéreux sont rémunérés par droits sociaux représentatifs du capital social et sont soumis au risque éventuel de la société. Oui, matérialisé par l'attribution des parts sociales ou d'actions ou par l'inscription de celle-là. Les apports. Imposé au droit de mutation, au droit de mutation sur la nature des biens et l'imputation donnée passive aux charges de la nouvelle société. Donc, assez mal ça. Question comme ça. Quelles sont les bonnes affirmations parmi les propositions suivantes? Les frais de constitution enregistrés en charge peuvent à la fin de l'exercice de constitution être transférés à l'actif immobilisé. Ils sont alors amortis en linéaire sur une durée ne dépasse pas 5 ans. Les frais de constitution complètement amortis doivent être annulés. La règle de prorata temporaire ne s'applique pas aux amortissements des frais de constitution. Donc ABCD comme ça. Question 7. Cochez là les bonnes réponses ou les bonnes réponses que vous semblez répondre à la réglementation. Donc, la libération doit être immédiate ou intégrale pour les apports en numéraire, quel que soit le type de la société. Doit être immédiate et intégrale ou intégrale. Non, khata. Il peut être immédiate ou partielle. Mais intégrale. La libération doit être intégrale pour les SARL, quel que soit le type d'apport. Non, pour les SARL, les apports en nature, le moins intégral, les apports en numéraire, mais minimum légal. Donc, seuls les apports en numéraire peuvent être partiellement libérés. Oui, c'est ça. La partie des apports en numéraire libérés peut être apportée dans un délai de 3 ans maximum pour la société non collective. Et sans précision de l'axe, la société anonyme, il y a 3 ans maximum.
aux sociétés non collectives sans précision de délai pour sociétés non collectives. Donc, هذه خطأ. جواب صحيح هو C. Question 7. خمم بينش مزيان. Quelles sont les bonnes affirmations parmi les propositions suivantes? Lors de la souscription de capital, il faut distinguer la fraction appelée et la fraction non appelée. Oui, هذه راه صحيحة. La fraction appelée كتسمى associée qu'on n'a pas en société. On est bref. La fraction non appelée راه كتدخل بactionnaire capital souscrit non appelé. راه كضروري la distinction بيناتهم. La créance sur les actionnaires est exigible par la fraction non appelée. La créance sur les actionnaires راه كيكون exigible pour la fraction appelée. كيكون exigible. هي دابا من كتوصل لا دات ديال لابيل كنديرو بحال هكذا. لابيل كندير لو كونت ديال 34 62 راه هذا هو الكريونس. هذا لا كريونس سيغ لي سميتو حيت 34 راه كريونس في لاكتيف سيركيلو. هذا كيمثل كريونس سيغ لي زاكسيونير. ولكن امتى كيكون هذا اكزيجيبل؟ امتى كنديرو؟ كيكون اكزيجيبل بوغ لا فراكسيون ابولي. ما كنديرو حتى لابيل. يعني هذه خطا. La créance sur les actionnaires est non exigible pour la fraction appelée. Exigible, donc B c'est khata. Lors des appels ultérieurs, la fraction appelée est virée du compte actionnaire capital souscrit appelé au compte كتحول من هاد la fraction appelée est virée du compte actionnaire capital souscrit non appelé au compte actionnaire capital souscrit. Oui هذه صحيحة. حيت كنحولوها لهنا صحيحة. Donc A et D. Autre question. Le règlement des soldes de l'actionnaire défaillant كيفاش كيتحسب؟ كنشدو le prix de vente ناقص valeur nominale de la partie non libérée ناقص les commissions hors taxe ناقص la TVA sur les commissions ناقص les intérêts de retard. Oui انت صحيحة. l'exercice واخا هاد l'exercice راه شي شوية خربقوا الأستاذ بزاف في لي كيسيون. المهم لي كيسيون ما فهمتش انا شنو بغا يقصد فريمون. انا نشوفو دابا. المهم حنا غنجاوبو على l'exercice. Donc غنجاوبو على l'exercice عادي بحال كنخدمو لا comptabilité l'exercice. La société anonyme Alpha est constituée au début de l'année et le capital est divisé en actions de 1000 dirhams. يعني la valeur nominale de l'action كتساوي 1000 درهم. 1000 درهم. D'accord. Chacun y fixe la somme, donc le capital social كيساوي 800,000 درهم. يعني النومبر داكسيون هو 800,000 درهم مقسوم على 1000 عطاتينا 800 اكسيون. هادشي داكوغ. Bon, chaque actionnaire en signature le bulletin de souscription a libéré son apport à concurrence de la moitié. يعني هذا راه كل apport numérique تليبيرا بلا مواتي النص 400,000 درهم. هذا ليبيري 400,000 درهم أخرى هذه نون ليبيري. La Banque Populaire, tous les actionnaires ont respecté leur engagement, la formalité de la Constitution. L'inscription au registre le 4 mars. Donc, on a les frais de constitution ressortent à la fin en horaire. المهم راه باينين لي زيكريتير. هو ما سولش على هادشي الاول يعني بلا ما ديرو يعني عادي. الا جينا نجاوبو نشوفو لا دات فاش سميتو. هما دارو لا كونستيتيسيون في لو 4 مارس. لو 4 مارس. دونك غنديرو لو كونت ديال 34 60 associé compte d'apport en société en numéraire حيت كاين نيميرير لو 11 19 نديرو لو 11 11 كابيتال سوسيال. كابيتال سوسيال غادي يكون 800,000 درهم. هنا لا بار ليبيري هنا لا بار نون ليبيري. ليبيراسيون كانت بلي مينيموم ليغال اللي هو 4. دونك فيرسمون بونكير. Ou les frais de constitution, donc les frais de constitution 14,426. Donc هادشي les opérations اللي دات في la constitution. D'accord. ما سول اليوم حتى شي سؤال. قال لك le 36 1 plus 1. Le conseil appelle le 25% du capital. يعني الربع
داروا لابيل ديال 4 يعني نديرو لابيل ولكن غير ديال 4 دونك لو 36 1 بلس 1 4 دونك نديرو الكونت ديال 34 62 لو كونت ديال 11 19 الربع ديال الكابيتال هو 200,000 درهم. Donc, il fixe le 31 juillet, date limite fixée. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel, sauf un actionnaire Ahmed, souscripteur de 100 actions, et Nikol Chekhlous. C'est un واحد عنده 100 actions, عنده 100 actions. Donc, Ahmed عنده 100 actions. يعني la valeur souscrite ديالو هو 100 نضربوها في 1000 يعني 100,000. دونك هو ديجا ليبيرا نص يعني حنا درنا لابيل ديال الربع يعني هذاك المونطون اللي ما خلص يعني نون فيرسي هو ناخذ الربع ديال هذا اللي هو 25,000 درهم هذا نون فيرسي يعني المونطون اللي تفيرسا 200,000 درهم يلا تفيرسات 175,000 درهم هي اللي تفيرسات في لو 37 يعني نديرو هنا 51 41 وهنايا لو 34 62 تفيرسات غير هادي من بعد هذاك راه عاد ديكلاري ديفايونس déclaré défaillance, d'accord. Le 28/9 il est déclaré défaillance. Donc on a défaillance بالنسبة للأستاذ هذا كيدير لا كونستاتاسيون دو ديفايونس. المهم نقدروا هنا نديروا الكونت ديال الاكسيونير ديفايون ولكن هو كيستعمل واحد الكونت سميتو اوترو كونت داسوسيي ديبيتور. المهم مخربق شويه هاد ليكزامان الطريقه باش حط فهمتهاش انايا حيت هو في الكور كيخدم بطريقه وفي هاد ليكزامان خدم حط لي كونت في شكل. المهم انا كنديروا الكونت ديال 34 62 هنا لا كونستاتاسيون دو ديفايونس. المهم راه في لي كونستاتاسيون دو ديفايونس تقدروا تستعملوا راه كاين اللي كيدير الكونت ديال اكسيونير ديفايون كاين اللي كيدير الكونت ديال اوتر كونت داسوسي ديبيتور كاين اللي كيدير ديال كريديتور. هنا المونطون ديال ديفايونس ديال الغوطار هو 25,000 درهم. إلا جينا نجاوب على الكيسيون قال لك لو 37 لو كونت بونكير بشحال ديبيتا. شوف مزيان لو 37 ديبيتي يلاه ب 175,000 درهم ها هو الجواب اي ديبيتي 175,000 درهم. لو كونت اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ها هو بشحال كريديتا حتى هو ب 175,000 درهم ها هو كريديتي دونك كريديتور ب 175,000 درهم ها هو درناها. لو 29 لو كونت اوتر كونت داسوسي ديبيتور اي 25,000 درهم ديبيتي. هذاك لا كونستاتاسيون ديال ديفايونس حتى في ليكزامان دار لا كونستاتاسيون 25,000 درهم داكوغ. هنا نكملو قال لك لي زاكسيون اون تيتي فوندي ب 28 9 ب 44,500 دون لو مونطون اي فيرسي ايميدياتمون ا لا بنك. يعني في 28 نفس لا دات غنديرو الفونت اللي هو كيخدم بحال هكا يعني غنديرو ايسي لا بنك غنديبيتو لا بنك. نقدروا نديرو الكونت ديال اكسيونير ديفايون ولكن هو ايسي دار الكونت ديال اوتر كونت داسوسي كريديتو. خربق بزاف هاد الشيء يعني بقى كيدير دي كونت في شكل راه اصلا هادشي راه مكاينش في الكور ديالو. راه عاطيكم الثمن باش تباعو 44,500 باغي شفتو الكور ديالو راه خدام بطريقه عاديه اللي كنخدموا بها كلشي في لاكسيونير ديفايون. دونك دار تستعمل هاد الكونت هذا ديال اوتر كونت داسوسي كريديتور. دونك الا جينا نشوفوا الكيستيون ها هو لو اوتر كونت لو كونت اوتر كونت داسوسي كريديتور اي كريديتي. هي كريديتي بالثمن باش تباعوا لي زاكسيون ها هو 44,500. لاكسيونير ديفايون دابا هاد الكيستيون هذا ما فهمتش انا باش نقصد به. المهم نكملوا لي سميتو من بعد لا ميم دات l'entreprise a dit récupérer les intérêts le retard et les frais يعني غتحسب لي فري. دونك لي فري شحال لي فري
ضروري خصها تكونطابيليزي في نفس لي دات. لي فري هما لي فري دو سيسيون شحال لي فري دو سيسيون دونك لي فري ديفير دان مونطون دو 496 درهم. لي فري دو سيسيون المهم حنا نسميهم لي فري دو فونت دي تيتر. هنا خلصهم باغ بونك. المهم هادي لا ميم دات دونك البري ديالهم 496 ها هو. من بعد غادي ريكوبيريو لي زانتيري دونك غنديرو هنايا الكونت ديال اوتر كونت داسوسي كريديتور ديبيتور عفوا ديبيتور خربق. المهم الوقت اللي كيدار في الديبي راه كنديرو ديبيتور، الوقت كيدار في الكريدي كنديرو كريديتور. هادشي اللي قصد هو. ونقدروا نستعملو كونت واحد اكسيونير ديفايون. دونك هنا نديرو لي فري دو فونت ولا سيرفيس بونكير بحال و انتيغي اي برودوي اسيميلي. لي بي ار عطيها لينا 496 لي بي ار عطيكم 72 يعني المجموع ديالهم 568. من بعد الفيرسومون دي سولد اخر حاجه الفيرسومون دو سولد. امتى كان الفيرسومون دو سولد؟ الفيرسومون دو سولد le 29 septembre. Le 29 septembre. نديرو autre compte d'associé créditeur دابا نعطوه داكشي اللي كيتسنى كريديتور. هنا نديرو لا بنك. الصولد هو داكشي اللي بقى راه اكسيون ديفايون بحال دونك هو في الاول هنا 25000 درهم ديال لاباغ اللي مخلصش، بعنا ليه لي زاكسيون ديالو 44500 وقطعنا ليه لي زانتيري دو غوطار 568 يعني السولد اللي يبقى تمنطاشر دونك السولد كريديتو 18932. لونتربريز خصها تخلصو هادشي دونك غنديرو 18932 18932. دابا نجاوبو على لي كيسيون غنلقاو التخربيق. المهم هاد 13 انا ما قصدتش ما فهمتش شنو بغى يقصد الاستاذ باكسيونير ديفايون. اكسيونير ديفايون اي المهم حنا جو بونس غنديرو هاد المونطون هذا 44000 دونك هنا ما عرفتش الكيسيون شنو بغا يقصد جو سي با ما فهمتش شنو بغا يقصد هنايا. pour solde du compte de l'actionnaire défaillant le compte autre compte d'associé débiteur et autre compte d'associé débiteur يعني افون ما نعطو لي سولد شنو كان ديبيتيناه ايسي ب 25000 درهم ياك شحال زدنا ليه 568 يعني 25568. ايوا هو ديبي شتي هاد المجموع ديال هادو 25568 دونك لو كونت لا عفوا هذا راه بالنسبه هنا 25568. هنايا لاكسيونير ديفايون غادي يكون كريديتور لانه دوك الفلوس ديال البيع دخلوا للكونت ديالو كريديتور. لا عاد فهمت انا والله لا جو سي با هادي ما فهمتش شنو قصد بهاد الكيستيون هادي جو سي با واش قصد نيت هادي ولا قصد حاجه اخرى. المهم حنا نديرو هذيك لا دات لان هاد الكونت اللي كنديرو هنا نورمالمون ديال البيع راه كنديرو فيه اكسيونير ديفايون ولا اوتر كونت داسوسي كريديتور يعني كريديتور ب 44500 نديرو البيع. هنا لو سولد راه حسبناه هو 18932. بالنسبه لهاد الكيسيون فريمون ما فهمتش حيت لي كيسيون خربقهم الاستاذ بزاف. مره ديبيتور هنا قال لك ديبيتور شويه كريديتور شويه اكسيونير ديفايون شويه ديبيتور هنا تيخربق في لي كونت. دونك المهم جيسبيغ انكم استفدتوا. ليسونسيال هو انكم فهمتوا شويه لان تشوفوا هاد الطريقه باش خدم هاد الاستاذ في هاد ليكزامان راه ماشي بطريقه الكور ديالو. عاد تشوفوا الكور ديالو غتلقاو كيخدم بطريقه ديال هاد ليكزامان خربق لي كيستيون. دونك on s'arrête ici. Au revoir.